Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге талапкер қосымшасын қалай жүктеу қажет екендігін және де оған қалай тіркелу қажет екендігін толық түсіндіретін боламыз. Талапкер қосымшасын жүктеу үшін ең алдымен Play Market желісіне кіріп, талапкер деп жазды біздеп, дәл осы қосымшаны жүктеп аламыз. Бізде жүктелген, сондықтан бірден қалай тіркелу қажет екендігін түсіндірейін. Талапкер қосымшасына кіріп, тіркелу батырмасын басасыз. Және де тіркелуді жасау батырмасын басып, өзіңіздің атыңызды, тегіңізді, email-ыңызды және жаңадан құпия сөз енгізіп, тіркелу батырмасын басасыз. Одан кейін талапкер қосымшасына кіріп, өзіңіздің почтаңызды, және де жаңадан енгізген құпия сөзіңізді жазасыз. Кіру батырмасын басып, қосымшаға кіреміз. Тіркелгеніңізді, тіркелмегеніңізді білу үшін тіркелу батырмасын басып, өзіңіздің аты-жөніңізді көрсеңіз, онда тіркелді деген сөз. Және де барлық курстарды, менің курстарым, сатып алған курстарыңыз менің курстарым батырмасында, жалпы курстардың тізімі курс бағдарламасында тұр.